oleme Berliinis ja siinse tänavakunsti võib vist öelda peatänaval. Just nii, me oleme Haus Schwarzenbergis, mis on kunagine squat, aga nüüdseks on muutunud maailma selliseks kunsti, tänavakunsti mekkaks. Ja Eesti tänavakunst on siin väljas olnud juba üsna mitu aastat, see väike siin. No nii, jah. Et me oleme ise väga õnnelikud ja uhked, et näha Lõnguse 2017 aastal tehtud tööd. 2017 aastal Edward von Lõngusega sai käidud 11. Euroopa linnas, kaasa arvatud Berliinis. See oli EV100 raames tegelikult. Ja täna on meil Tartu 2024 raames tänavakunst Tartus toodud siis siia legendaarsesse kohta. Hello, Mr. Police Officer! See on siin Tartu tänavakunsti tutvustav näitus Berliinis Neurotischen Galleriis, mis on eelkõige tuntud selle poolest, et see hoov siin on paksult kaetud tänavakunstiga. Minu jaoks on Tartu tänavakunstil ja Berliinil väga suur side, et see, mis Berliinis toimub, on väga palju mõjutanud Tartu tänavakunsti kogukonda. Ma mäletan, kui ma esimest korda Berliinis käisin, ma olin 16 ja ma nägin esimest korda köpi squatti, mis on Berliiniga üks kõige suuremaid squatte. Squat on ilma loata hõivatud hoone, et on maha jäetud maja, kui inimesed kolivad sisse. Ja mulle avaldas nii suurt mulje, et see, kui palju üks subkultuur saab muuta, kui palju võimu on subkultuuril. Ja siin ka, kui Berliinis kõndida ringi vaadata, et tõesti tänavakunst kui subkultuur on tõesti muutnud seda, millised linnatänavad välja näevad. Ja selle idee ma võtsin siit Berliinist ja viisin Tartusse. Siis nüüd me otsustasime, et me läheme ise natukene kaugemale Tartus ja toome väikse tükikese Tartut siis Berliini. On Euroopa kultuuripealinn Tartu 2024 esimene avapauk Euroopas. Berliin on väga põnev koht. Ta on, ma ütleks, kultuuriliselt nagu kaasaegsele kultuurile ülioluline meka. Aga meie programmi mõttes on ta siis väga tugevalt seotud Tartu kui kohaga, Tartu kui sellise Eesti tänavakunsti keskusega. Tartus ka toome just selle Tartu tänavakunsti tugevalt fookusesse. Ongi väga nagu loogiline teha see selline avaüritus Euroopale just Berliinis. Ma arvan, et Berliini ja Tartu vahel on väga tugev intriig, et Tartu on iseenesest selline kompaktne, aga ka nagu alati kuidagi selliseid popkultuuri või alternatiivkultuuri sellist nagu alateadvust tugevalt nagu kannud keskuse Eestis. Ja Berliin on siis võib-olla see metropol, kus kõik need alternatiivsed vood on nagu mainstreami osa, et selline väga tugev dialoog. Saksamaa on ka üks Tartu 2024 sihtriikidest. Saksamaa on sihtriik meile just seetõttu, et siit me ootame väga palju külastajaid, nii turiste kui siis kultuurihuvilisi. On väljas killukene Tartu tänavakunsti. Esindatud on 4 Tartu kunstnikku, kelle teoseid võib leida ka Tartu tänavapildist, aga tegelikult üle Eesti. Meil on Stina Leek, Kairo, Edward on Lõngus ja Cutface. Kunstnikud tulid Berliini ja lõid need teosed siia selle näituse jaoks. See näitus jääb avatuks kuni 21. juunini, et kui olete Berliini tulemas, siis kindlasti astuge siit kesklinnas asuvast galeriist läbi. Ja loodetavasti on need teosed, mis on seitele maalitud, nähtavad ka hiljem. Aga tänavu kunstiga on nagu on, et tihtilugu maalitakse need ennem üle, et tänavu kunst on selline muutuv asi, et ei püsi väga kaua, nii et samas tuleb olla kiirem, et näha. See töö sündis
saatiski täna ja ma tõin siia Berliini tänavatele ka enda loomaseid silmamunalilli, mida on siis ka Tartu tänavatel mitmetes kohtades näha. See silmamunalillede sümbol seal taga on reinkarnatsioon, ehk siis uuesti sünd. Ehk siis, mida ma loodan, et need teosed annavad edasi, on just lootus, et igast halvast hetkest saab välja tulla ja sellest saab kasvada midagi uut eluselt. Minu töö on siin selja taga ja see on alles alguses. Selle nimi on Kairo Püramiid, kuna minu kunstniku nimi on Kairo ja ma proovin siin midagi uut, mida ma pole varem teinud. See on hästi lihtne ringidest koosnev püramiid, mille ma hiljem viimistlen maasikateks, millel on keskel lõik joonistatud. Ja see on viis, kuidas hästi sellised lihtsalt proovida midagi lahedat leiutada ja ma vaatan, kuidas see siin Berliinis välja näeb, võib-olla hiljem ka Tartus. To me, the importance of the exhibition is that it brings back the spirit where we all started. After years of having street art in Berlin, sometimes you may lose this idea, what it's all about. Everybody has the right to create his own city. A city not only created by city planners, but also by artists and people who really care for their environment. Because that's the thing about art galleries. Art galleries always put stuff like, and it must be a god who created this piece and I am not allowed to talk about it or something. That's bullshit. Art is done by people and it's made for people and it's made for people to think about it. So I think when you do something on the streets, it's meant to, well, kick something in you and make, maybe also invite you to, well, do the same. Because that's what I learned, or that's how I learned street art is. I bumped into an exhibition by Banksy, and next day I started to do stencils because I fucking loved it so much. Ja üks töö Eesti kunstnikult on siia Berliini tänavakunsti tänavale veel sündimas. See on Eduard von Lõnguse teine töö siin tänaval Siili me juba nägime. Ja näete, seda tööd ta veel siin teeb. Aga nagu ikka, ta on siin Berliinis kohal, on ta otsustanud varju jääda. Salapärasus on ka tänavakunsti üks märksõnum.